Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. صدق الله العظيم. Óh ban lheueh mengucapkan basmalah, hamdalah, solah dan salam, penghormatan kamoe yang pertama kepada dewan juri, selanjutnya kepada seluruh kaum muslimin nyang geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syedara-syedara lôn, dewan juri nyang kamoe muliakan. Di saat Islam ka berhasil bak masa nyan, para sahabat merasakan kebahagiaan. Namun, Rasulullah hana nampak bahagia. Sehingga neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh hana bahagia? Padahal Islam uroe nyoe ka sempurna." Rasul neujaweueb, "Uroe nyoe Islam sempurna karena geutanyoe mantong bersatu, mantong saling sayang, saling cinta. Tapi lôn teumakot, singoh saboh masa umat lôn hana lé rasa persaudaraan, hana lé saling mencintai dan menyayangi." Peu kheueh uroe nyoe ka troh masa nyang neupeugah lé Rasulullah nyan? Ci cuba tasimak pidato singkat dari kamoe nyang judul jih Tanyoe Mandum Syedara. Syedara-syedara lôn, dewan juri nyang kamoe muliakan. Ci cuba geutanyoe buka mata, takalon pakiban keuadaan geutanyoe umat Islam uroe nyoe. Teuntée akan takalon dan tarasakan saboh keuadaan nyang cukup seudeh. Islam nyang geutanyoe teupeue agama rahmat. Islam nyang geutanyoe turi adalah agama nyang saling gaséh meugaséh, saling cinta meucinta, saling peduli meupeduli. Agama nyang peunganut jih teuikat ngon saboh taloe nyang cukup keu taloe persaudaraan, taloe ukhuwah Islamiyah. Tapi uroe nyoe hana teurasa lé atra nyan mantong. Nyang teurasa uroe nyoe, nyang takalon uroe nyoe, Islam seakan-akan agama nyang geupeurunoe geutanyoe untuk saling benci membenci, dendam mendendam, boh meuboh, sehingga han hireuen bila uroe takalon meumacam bagoe keujadian teujadi dalam nanggroe nyoe. Nanggroe nyang peunoh deungon ureuëng Islam, nanggroe nyang Allah peupayong deungon payong tauhid. Tapi kasus kriminal luar biasa. Kasus pembunuhan, pemerkosaan, penganiayaan, dan lain-lain sebagainya. Tiep uroe bak koran, bak TV, na saja keujadian-keujadian nyang payah ta-anggôk-anggôk ulée dikala tadeungoe. Watée takalon peunyeubab jih, cuma hal sepele. Cuma salah peugah haba bacut kadang, nyawöng meulayang. Cuma gara-gara cinta, jarak hana meuharga. Cuma gara-gara rupiah, ureuëng syiek gadôh rasa mulia. Pakon keujadian nyan bisa teujadi, syedara-syedara lôn? Mungkin karena rasa persaudaraan lam até geutanyoe ka gadôh, ka leukang. Padahai Allah berfirman dalam Al-Quran, surat Al-Hujurat ayat ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Hanya saja nyang geukira ureuëng mukmin adalah ureuëng-ureuëng nyang tem. Syedara-syedara lôn, dewan juri nyang kamoe muliakan. Mandum geutanyoe syedara. Syedara seiman, syedara seuagama. Soe mantong ureuëng jih, pat mantong gampông jih, meunyoe lam até jih na iman, nyan syedara geutanyoe, nyan bagian dari tuboh geutanyoe, hana terkecuali, hana terbatasi. Baik ureuëng nyan beurada di ujong barat ataupun di ujong timu, tanyoe mandum meuikat ngon saboh taloe nyang cukup gét, taloe kalimah la ilaha illallah. Nyoe kheueh nyang ka gadôh lam até geutanyoe. Makna persaudaraan hana meureusab lé lam jiwa geuh. Uroe nyoe nyang na taanggap syedara cuma ureuëng-ureuëng nyang toe deungon geutanyoe. Mak, ayah, abang, adék, kakak, apa, aneuk, pungot. Selain dari nyan, kon keuluwarga lôn. Sehingga nyang na cinta di uroe nyoe tok keu keuluwarga teuh. Nyang tatem peuduli cuma keuluwarga sendiri. Nyang tatem tulông tok abang dan adék kandông. Selain dari nyan, ka sakét, ka kheueh sakét, keuh peue urusan. Nyang meundeurita ka kheueh meundeurita, han ék takira, meugoe pih peue na syedara teuh. Bahkan nyang cukup tasayang, karena taanggap kon keuluwarga, kon syedara deungon tanpa rasa sayang. Rela geutanyoe poh, rela geutanyoe fitnah, rela geutanyoe aniaya, rela geutanyoe zalimi, tazalimi harta dan jiwa. Naudzubillah. Syedara-syedara lôn, dewan juri nyang Ho ka kasih sayang dan cinta nyang pernah neupula lé Rasulullah, neusiram dan neupupuk tiep uroe lé para sahabat? Bukon até geutanyoe uroe nyoe han lé teurasa seunang di saat syedara geutanyoe nyang laén teurasa seunang. Malah nyang na teurasa iri, teurasa beunci, teurasa dengki. Bukon tuboh geutanyoe uroe nyoe han lé teurasa sakét di saat tuboh syedara geutanyoe nyang laén teurasa sakét. Di saat tuboh teutangga geutanyoe sakét, di saat tuboh syedara-syedara geutanyoe di Palestin, di Rohingya, di Cina, teungoh jirasa sakét nyang luar biasa. Bukon tuboh nyoe han meunyoe lé rasa sakét nyan. Padahai Rasulullah bersabda dalam saboh hadis nyang muttafaq alaih, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma." Umpama ureuëng-ureuëng mukmin dalam hal saléng gaséh meugaséh, saléng cinta meucinta, nyan peureuséh lagée saboh tuboh. Kiban saboh tuboh, bila salah saboh bahagian tuboh teurasa sakét, maka mandum ikot teurasa sakét. Umpama jih, di saat gaki geutanyoe sakét, kon gaki tok nyang meurasa sakét, tapi ban saboh tuboh ikot teurasa sakét, teurasa meukrot-krot, bahkan troh bak mata teuh han teungeut dikalon taék. Meunan cit lom, di saat lawét nyoe mata teuh nyang seuréng sakét, rata dum takalon ureuëng sakét mata. Di saat mata nyan nyang sakét, jaroe nyang bantu untuk ubat. Di saat jaroe nyang sakét, jaroe uneuen nyang bantu. Meunan kheueh seuharôh jih geutanyoe umat Islam. Di saat umat Islam nyang laén peureulée bantuan, beutatem seunyum jaroe untuk tabantu. Di saat ureuëng laén teutimpa musibah, soe mantong dan pat mantong, seolah-olah musibah nyan tanyoe nyang rasa, tanyoe nyang Syedara-syedara lôn, dewan juri nyang dari sekian banyak nyang ka lheueh kamoe sampaikan, nyang jeuet keu keusimpulan jih adalah kejadian-kejadian demi kejadian terjadi karena rasa persaudaraan nyang ka gadôh. Padahai bandum umat Islam diikat ngon saboh taloe, taloe. Mari syedara-syedara, sama-sama lé geutanyoe tameudoa bak Allah, agar Allah neupeusapat até geutanyoe dalam cinta dan kasih sayang, neuikat hubungan geutanyoe deungon taloe persaudaraan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tajak-jak keudeh u Langkahan, tabloe pulut deungon pisang. Hanya 'et nyoe nyang mampu lôn tuan sampaikan. Seumoga lulus keu babah nyang akan datang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.